Saidaman Poito Klaibo Sagri Angi Maniake Abotu Inoke Poito Kri Sagri se Hanimano. Pandani pelawo olangmani khorang pandana nai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sonang haina hai hamjak mate chibai robui pandawo lamsok jafio belai belai ke hambai narok jottono o pandana naimani bising ti kaitoni kok thairakna khnaregei srengregei tongmani bagei belai ke hambai jeng teibo om haike khnalainai hake pholaote bu tori logoi manlaibana tini ke jeng khnalainai sumai katalni no Timothy Bishop Kangsa Rembrini tangsani simi tangsi jorano tei Orke jeng khnalainai o rembrio ke jeng noklai manwanu mothani borok rok tongmang kaham tonglai lia gaja jeng borok rokno bahai khe sineui mannai abo oro saiman laibana tinini pandani bisingtui abo tui borok rok tatal sanani no khajak laia kaitorni mangno borok lasimang rolaio abo hai bui kaitorni mang hamya khlai tongui tongma jorawo kaitorno lasimang rei tongmani jorawo soi kaitorni borok tamo khlai eba tamo khlai man a kogrok bo jeng oro kaham ke khnai man laibana phaidi resa mungtang sa khnai na laigrana ha ke sekam bakhana tiar khlai laigrana Once ago, ang sangsana yakar matang nai. Oh, I need this nakar de ana. Oh, I need this nakar de ana. Sansar anale mesten anayo fan kerei angle kleya anayo jisu ya kaya ana kebeya once ago ang sangsana yakar matang nai. Oh, I need this nakar de ana. Oh, I need this
wansugo ang sangsana khनाय tungjanai khapangni kiching mathangnaise subrai Jisu Kristoni mung kotharbai khapang yaphari tinini langmani khorang pandawno khakufurbai lamsuk jao jeng tini khe Timothy koktun bijab kangsani berem kaibrini tangsani simit tangchi jorano marai sabai khanai thanglainai Kristo nono tini bahaino kok sathang tei hammari rathang phaidia khe khanadi kaitoni kok kathangno berem kaibrini kok bumangkha mothao baithangni poitono yakarmu mothani bororo poito yakar baimani eba oslo baimani chengkheba kogui thango hanai salayo baikhe poito yakar mani no sininai abono sekang phaidi khanai nalaigrana berem kaibrini tangsa mothao poito yakar mungbai sekangni beremono mothao poito no thongla kra khe romui tongna kokno ang samani tongo batang tangsani simi mare khuktangai thangana khanade samai katalo khe kok bokhrogo sijak tongo kok jaya phrangnai rok poito khlainai rokni bere baksa baksa ulo osloi thangana hanai phola srai srai kheno sao borok tatal sanai matai rokni kok khananai matai hamya rokni phrang mano khonju kannai borok tatal rok phemlok na bagai abo tikhe phrango borokni bukha kathai hor thupujak abo tui borok ta kaijagdi hano bebak samung no tasadi hano tamokhe poito khlaiui kubuino sinai rok hambai roi chaiman na tei khe kaitor bebak samung rok snamo kaitor snamani manei rok bebak no kaham mungsaphano khibina krei hambai roi bebak no chaimano tamne hanba kaitoni kok bai tei hambai ramabai abo kaitoni thani chok rajago nang poitoni kok bai phia nang khanamani kok kubui bai kharagei takhugrokno okogrokno phrang khe nang Kristo Jisuni seleng kaham ngnai phia o sangsarni kerang kothmarok no khibidi aborok burui rokni kok haisi kaitor no suriui tongna naidi bosakni kosorot hale hamo kaitor no suriui tongmani abo bebagono hamo tamni hunba abo tabukbo mathangnai ulobo mathangnai hanai kok rajak o kok khi soino omono khobo khanasukthai poitobo khlaisukthai abuni bagino jeng belai lengui samung karakbo matango tamni hanba jeng kaitor kathangno khatungo bongkha bebak bororokno mathangnai abuni berese poito khlainai rokno mathangnai nang okok rokno sabo sadi phubo phurungdi nang chrai borok hanai khorok sabai phano sak nang yata angjagdi tamokhe kok samabai tongmung bai hamjakma bai poito khlaima bai kathar ke tongma bai poito khlainai rokno lama soi phunuknai sengdi ang phayasak nang bororokno elembak khuktangai khanarei tongsokdi kaitonni kok sai tongsokdi phurangui tongsokdi okrarok nini sakayak berafru kok diari sama tino nono phola ramani asuar no
samung nangyata angdi. Nang kasamano jotno saimana tui omorokno kaichomoi khlai tongdi. Nang bahaikhe tong bahaikhe pharang abono naidi. Omorokno khlaimang tongdi. Hakhe nangbo thangana nini ko khnai tongnai rokbo thangana. Khnai tongjanai khapangni kising. Batang tang sawo chung mano poito khlainai rokni bere baksa ulo onsloi thangana hani phola srai ke sawo. Borok tatal sanai matai rokni ko khnanai. Matai hamya rokni phirng mano khonjo kannai. Ulo amuti haingnai hninai Paul sawo. Mothawo poito yakar mungbai sekangni beramo mothawo poito no thongla kra khe romui tongna kok no samani aborok kainanai no belai phelaikha. Poito ragi tongmani bai poito yakarai thangmani. Berem kai thamokhe poito angkha thongla hanai sajago orok khale yakai si thanglaisigo. Paithak ni salo hanai Paul oro samani abo boni wansuk mungo subrai kifilei phaimani salno wansok horia khobo. Oro bo samani kheno ulo bo thima yagolo hanmani se. Boni jorani mothani buskango omohai jora hamya phayana hanai bo sekang baira sasok manisi. Matai hamya rokni kok rokno se torjak koknai hanai bosawo. Chini molobo nogo hamya saya angjak laikhe. Chini bororok tep sakhe osai nahoroi sukhlairoi pailayo. Eba tuna ban sikjak manei rokno phano tep sakhe busango phobui kanai nalayo. Ayengle Jisuni bororok nei gosei tonglayo saka oke. Omono Paul sawo oro. Kristoni bororok matai hamya rokni kok rokno se khunjo kabang kanlai kuknai hanai Paul sawo. Abo ungkha belai kirima singsa kok. Kaituni kogo paithakni salo omohai bororok baithangni thangsungo birman tubunai hanai sajak tongo. Batang tangni nokhnade. Borok tatal rok phemlokna bagai abuti khe phirngo. Borokni bakha kathai hor thupujak. Hai hanai oro sajak tongo. Poito yakarnai rok saka khe belai phalani borok haikhe phonogui tonglayo. Bisingo khe kaitor bai kakak. Borokni wansukmung tungphlajak angnai jephro wanajak tei khakchangmung kwrwi angnai hanai oro chung mano. Batang tang tham nokhnade. Abuti bororok ta kaijak di hano. Bebak chamung no ta chadi hano. Tamokhe poito khlai kubui no sinai rok hambai rei chaiman na tikhe kaitor bebak chamung rok snamo. Kristoni jorao sudano judai tongtharbai kagui sak chajaktui khe tongthar kari lainai borok kwbang mano tongo. Tabuk chini jorao bo abo hai tongbayo. Chini bororokni Kristono poito khlainai rokni bisingo bo phala kathar manbayo hanai bodol khalaima nukjago. Phala katharno manya khe kebo Jisu Kristono
mathangnaisa hanai poito khlai simanya kaituni phalakathar subama baisi subrai Jisu Kristo no siniwo bo sabo te bono mathangnaisa hanai poito khlai nani phan mano kaituni busa jotto se phalakathar bai teidul jagai tongo mathani khoroksa khorokni roksi miya phiaba baksa kheno khoroksa khorokni no phalakathar no manku kha hanai gose oine bodol khalai marok nukjago poito yakar nairok takaijak di muihan tasa di rok hanai phurungo chini bororok ni bisingo bo phalakathar manno hanai ne gosinai rok no wahan chamaiya rok hanai pasa ranai pasalai tongo Bible no karei biang biang kok katal rok karilai khwa tei bose omotei phatra rok phaina tongo Paul paithak ni salokheno omhai bororok sokphainai nei samani abo chini bororok ni bisingo sudana nukjakna chengkha kaitune kok busukse kubui te kathar busuk sajak omorono naikheno cheng saimano butang tangbri bai tangbano khnade kaitor snamani manirok bebak no kaham mungsaphano khibina krei hambai rei bebak no chaimano tamni hunba kaitorni kok bai tei hambai rema bai abo kaitoni thani chuk rojago kaitoni kogo chamung no chaya hanjak krei suri chakhe abo nini bwsakni bagui kathar angrojaka subrai Jisu sawo phatarni slai bisingni ongkhorui phainai abose borokno kusum khlaio phatarni bohgo habnai abo bkhao mungsaphano khlaimanya phiaba bkha bisingni bukhukti ongkhori phaimani aboroksi borokno hamya khlaio ani subrai Jisu sawo Mark simani kothoma kaham nei beram kaisini tangnei chi ni simi jang khok tangai khanalayana hake bo hai nei bo sakha borokni bisingni ongkhormani abose borokno hamya khlaio tamni hnkhe borokni bisingni se borokni bkha bisingni se wan sukma hamyarok ongkhori phaio abose borokno tongmung sitra tongro khogro borok butharo sinal sutta angro khamairo samung hamya khlairo bandero sak tongthok tui tongro musuro kok hamya saro kong choro khasia khlaio amutui manei hamyarok bebak no borok ni bisingni ongkhori phaio hake borok no hamya khlaio chamung borok no hamya khlaimanya bsago jinyarok tubuinai hamya saya nginai thui paimano abole kokkobui tomung no chamung hamyarok chawi gothok no chajakha angkhe bi singinai thui mano phiaba borokni bkhano hamya khlaimannai amtui chamung krei borokni bkhao hamya sakang baira se phobjak tongo thaisingo ang khuktangai khnaromani subrai Jisu ni kok abo borokni bkha bisingo se phobjak aroni si ongkhori phaio khoknani bkha phaimarok naislenani bkha phaimarok buino buthanani musung marok akar mungrok bkha bising ni se ongkhoroi phaio abo se chaya aborok ngka sumsok ni buthai sumsok bisingo tongma baino aboni buthai rok kirima sangsake ongkhoroi phaio
wahan chaya bai nini phola mothang jaglak eba chakhe nang hojlango klai reiglak muihan tokhan chamarok bai nini bwsakni bhan bwthuise bangnai thৈ hor phainai samung tangnani phan mannai takaijak di hnainai a bororok phorongbainai hnainai sao kaitor takaijak di hanjasak bororok erthung hnai bo sai tongsak erui no tongnai kaitor bo waisa raida boiro manino tabuk phano rosayakho Adam bai ebino bo kaikha tabuk jora Adam bai ebini bosong bororok kaijak lain tongkho kaijak laya anglai marok se kaitor no kebeng mani kaitor ni o raida bo rosa prosi ta kaijak di hanai जों सालायमानो फियाबा पाइथाकनि सालके अमहायके फोरोंनाय रक फाइबायानो नै पल सावो बतां तांदक न खोनादे नों पयतनि कक बाय फिया नों खोनामानि कक कुबुय बाय खा रागै ताखुग्रक न अ कग्रक न फोरोंखे नों ख्रिस्ट जिसुनि सेलें गाहाम नाय पल तिमोथी न बस्कांगो मथाने अमहाय केना फाइ तंमा रकन पयत ख्लायनाय रकन सियान के फोरों सकदी हनैनाय साव ख्रिस्टनो पयत ख्लायनाय जत्तसे बनि सेलें अर पल तिमोथी न सामानि खेन ख्रिस्टनि ककन करया खे फोरोंदी हनमानिसि पयतनि कक बख्रि न कराक खे फोरोंना बागै बनो दागै रमानिसि बतां तांसिनि न खोनादे फिया अ संसारनि केरां कथमारक न खिबिदि आबरक बोरै रकनि कक हाइसि काइतर न सुरिउइ तंना नायदि पलर साव बररक जे खनाय फाइमा हाय सालाय मानि हाय तंगुइ फाइलेमा हाय खेता तंदे काइतर नाइमा हाय खेसे तंदे जों तिनि काइतर नाइति खे तंगना जरा सफैख्या खनाय तंजानाय खाफानि किचिं बतां तांचार न खनादे बसाकनि कसरत हाले हामो काइतर न सुरिउइ तंमाने आबो बेबागो न हामो तामनि हनबा आबो ताबुक बो मथांनाय उलोबो मथांनाय हनै कक रजाक पल अरो बसाक गाहाम करं नारकना बागै बसाक थंमानो जाया हनै साया एफिसनि बररक बसाक थंमानो से कतर खे नालायो रोमनि हुकुमो खेनो थंलाय मानि नबेलाय खे कतर खेनुगलायो खासिगलाय मानि बाहरलाय मानि बारसालाय मानि सलायलाय मानि सुकलाय मानि बरक बाय बरक फनांथों माल माता रक बाय बरक फनांथों आवतिरन बरक बेलाय खेनो थंलायो बेलाय खेनो बरक जाजागलायो एफिसनि बररक अबसाक थंमुंनो बेलाय खेनो तरजागलायो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयतो ख्लायै मथावो सफायबाय मानि यागुलो बाहायनो बरक अबसाक थंमुंनो तरजाग कुकनाय हनै पल साइमानो बरकनि हुकुमसे आवति हुकुमबा ते बरकनि तंमा गानागिनि बररकबो जतनो आबो हाइमांबा पल सावो काइतनि ककनो खनानानि सुरिनानि वसे तेइबो जरा गोबां रकुगदि अककनो से बो तिमोथिनो सावो
chini jorao bahaino TV nai hai jora kolokmar hormoni sai suri gei kaitoni kok no sei jora ro kukdi abosi kok kaitoni no subathang khapani kiching belai ke hambai o pandani bising tui kaitoni kok rok no paithak jora khnaragui srengragui tongmani bagui जों तिनी बकवामा काइतोनि ककथाय kaham rok khnaragui srengragui manlaikha haifana जों panda painani sekango te kisisa तिनी खनामारकनो मैतो ख्लाइबि पान्दानो मथाग्लाइ सिवाना पैतो ख्लाइनाय मथानि थानिबो ख्रिस्टनि काहाम चुमजाक अंगना नांगानो हनै जों खोनालायखा तेबो खोनालायखा कक सामा काहाम टंमंग काहाम नाइमा काहाम खनामा काहाम वानसुकमा काहाम बखा काहाम चुमजाक अंगनानि नांगानो बेबा पैतो ख्लाइनाय रक गोबैसे कप्लंग अंगना नांग्रानाय हनै अरो जोंनो साजागो ख्रिस्टनि काहाम चुमजाक बरक रखे बरक गोबैनो अंगै फायो बरक खम अंगै फायो काइतरनि मंगनो कुसुक ख्लायो जों सारुवो आबति बरक बरक काइतरनि बागै बासावो ते कक सावो जोंबो सय बरक गोबै खम अंगना नांगानो काइतरनि मंगनो जों सारनाय बरक अंगनानि नांगानो फारि अ कक थाइरकनि बागै जों काइतरनो हामबाय रलायनाय ते सुरिवै पान्दानो मथाग्लाइ सिवानो सुरिनाय गोजौतनाय चिना फाकाइतर नन बेलाय के हामबाय नों चंबाय तमानि बागै तेनि कक थाइ रमानि बागै मथानि तैफां ओंगै बबहाय बरक ओंथाय हायना हाय जों दिनि खोनालाय फिओखा काइतर जों बरक खम पैतकराक बेबाको काहाम ओंमानानि चुबादि अ पान्दा नायतनाय जतनि बोसारकनो तिनी जों खनामानि अबहायखे तंगै माननानि चुबादि ते बरकनि नक नखंनि बेबाक जंजाल बिरमान टंमारक न ताबकनि थानि याफारो नों बेबाक नरै नों बरकनो काहाम करं तंरदि ते हामारि बाय खबै तंदि बरकनि बोसारकनि सोरं मंगो तर थानि लक थानि हामारि रदि सुरिमा जिसुनि मंग बायसाना आमेन बेलाय के हामबाय खाफानि ताकुकते बुकुक सं जत्तनो अपान्दानो खालागै नाय तमानि बागै जों बुस्कानि पान्दा हायन हाय मालाय लायफिनाय काइतरनि कक खोनालायफिनाय सोरांलायफिनाय दिनै आसुगनांसिथों काइतर नन निनि नगद जत्तनो हामारि बाय खबै तंनांसिथों हामबाय खाफांनि ताकुकते बुकुक सं खा ख्लायो नरक चिनि लांमानि खरां पान्दा जाजाखना हनै जाजगी तंखाखे नरक जोंनो मिसकल रुदि निनि मिसकल चिनि बागे बेलाय खे नांखुकमानि जों तंथगै नरकनि मुं मांफिलि तैनिकुमा हाथि बारसावो वाइसाखे साख्लायो थांनाय हाथि बारसावो जोंनो गोबां कुखे मिसकल ताय फन कल ख्लायनाय रकनि मुं ताबुक साख्लायवानो बरकनि मुं रक ओंखा खरकसाखे बजेन्द्र देब्रमा वेस्ट त्रिपुरानि ते खरकसाखे दिलीप देब्रमा वेस्ट त्रिपुरानि चिनि मिस कल नम्बर अंखा 044490812007 नरकते बो साइमान नामु चुंखाखे जोंनो कल खाइमानो चिनि फोन नम्बर अंखा 8414859961 नरक चिनि निकुमा साइमान नाखे टीवी स्क्रीनो नाइमानो नरक जतनो खाकसांgi tongthung te kaham ke tongbai thung hambai